Ikicho cyatandika sha 10 kiri ku Rugakibale n'abataka bamwe bebembezi ba wanu batu munumuna bahapuyo trading center ababanza kwita n'umuhanda bari kugwera kamotoka kiwaranza bayo sahumpoho niko kamotoka kompoho kubakatamu n'amabale kagatera kagaguruka kamara ugaguruka go mabale mushiyane ngo kutera nisa so polisi omwe cyonka kamotoka kagumizamo paka hano ayika weramani bakakokwata batakatega umuriro bakakosa cyonka tunaba bari abashuma barukwibembuza kibaba abazi bakibale bari kujama ibyo kuzishere ko mu wita hapuye ngo bagire ngo abashuma nitwe bahapuye musango kandi hateko kimbanyira dambe mu musango kutwara wa polisi na umusuma nagaruka kuhondeye ecyo kimbanyire nayo namba ibiri no kumutwara mu kodi nagaruka kuhondera kwa bine sente zabo nenguzi ni yeremesizo ubusuma sayikine umuteke mu kodi na yegura inagaruka umuteka polisi na sasura na rugayi hata abandi n'abantu balemesi bote bakiyagamba nabafuya yuko mamige akabura abazo musuma najya kunyenka nagaruka na hambye iyo tabarura bona ne babamanya kibaso kubaza bukube songa umusuma no girote bamutayisura nagaruka najya naka mbere busuma amazima gali tawone kansu ya kigegwa niyo kusire kureta kuno abasuma yakasindike gimotoka yakabire ibako kiya kunu ekaberi mu ente ibiri abasuma babura batutwa bafuna kubafuna atiye no abasuma bayibire kibale no batire simwanu den habaho uburinzi bwano bwarinda bwaika motoka abo bagibona bagimeza yanga bagihambia nebamanya polisi ne ba protecting ombomezi bwabo hirukira mu ngaro za polisi nesa nhakiyaye baitu bokoro kusasa kwa abantu banobona bali hano nabasaba isara y'umusaje gukufa Minterera muno eminyeto abokuba abantu abakira muno kwato usanga imyaka kira muno eri insinganto nimbaterera bege kukora kikukora habokuba umuntu bukubotekoreira bukacho kaikara zara ifokerezara matatu ebikoyini kukira muno auri nubatera nosanga sente zonoleza kubakozire nazitwara muzara hanyuma yo kwikara muzara aine kusera nyenke zara akoraki ezara abanatwara yo muzara again ni kwarole na akoraki na mhati bwa kubatayime nike chikurugira mu kukoraki kugenda kuba ebintu by'abantu